pangarap, ngunit kulang sa internet connection. Kaya sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kumilos ang Department of Information and Communications Technology at ang Department of Education para magkaroon ng internet ang mga paaralan sa mga liblib na lugar. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang Island School sa Binuangan Elementary School sa Obando, Bulacan, para tingnan ang estado ng koneksyon. Nakita ng Pangulo, maayos na ang internet. May laptop at tablets na ngayon na dati mahirap makarating sa mga isla at liblib na komunidad. Ang buong budget ng DepEd na napapakinabangan ho ng lahat ng stakeholders mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Maging mga paaralan sa Basilan, dinayo ng DICT at unti-unting nagka-internet ngayon. Kasama po namin si Secretary Henry po. Si Sec. Asa na si, siya mismo yata ang nagkakabit eh. Hi, Mr. President, Secretary. In Basilan, 189 schools na binigay sa aming assignment ni Sec Sonny, 172 na yung nakakabit. Dahil ang internet sa mga paaralan ay hindi lang basta signal, isa itong tulay para mas mapalapit ang kaalaman sa bawat silid-aralan. At sa bawat paaralang nakokonekta, may mga batang mas nabibigyan ng pag-asa. Magkaroon lahat ng estudyante, magkaroon lahat ng guro ng kanilang kinakailangan na equipment at para maging mas maganda at mas maayos ang sistema natin sa pagtuturo. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng ating mga kababayan. Para ang edukasyon ay mas maging abot-kamay ng bawat batang Pilipino, anumang isla o lalawigan sa bansa. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Hello, mga kapatid, mga kasugbong, at ilabi na adton mga loyalista naton nga natutok hiton mga programa hiton ira estasyon, DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Kumusta? Nauram pa ba iyo dapit? Didi ha amon nahuraw na. Pero maupay kay nakabulig gihapon na pagpataghom hiton aton na panahon. Pira ta naton heat index? 43 daw gud. May-ada higayon nga nag-52 kita. Ano at nga adlaw? Sabado. Asya pa kun wara naton na mga punong kahoy, ano daw la hini temperatura nga aton aabaton? Yay, nakuan didi it ak cellphone na siguro in binubutlaw in hiya. Akon la anay didi i-restart, Kuya RV. Yes, yana hiton aton na pagka-renew, nakasugbong ha kahanginan. Ano kita nga adlaw? Kay limtanan an hiyo Lola Bells. Martes, Hunyo 2. Ano iton iyo ginkakabisihan na mga kapatid? Bisan kamo it super okupado. Ugdi kami niyo hiton aton paglayag ha kahanginan. Iyo kami mababatian, diri la hita iyo radyo nga mga abigon. Pati na iton live streaming, kadto la niyo iton Radyo Pilipinas Borongan. Pwede naman didto hit PBS receiver, ano, Kuya RV. Iton aton didi ka partner, sa namon mga super taking engineers, iyo Kuya RV de Dios. Siyempre, ha pagmayuyo ha amon, hiton amon bossing ni Tita Ruth, ni Ate Ruth Rivera Abunda, ni Chef Tikyuds, ngan siyempre ni Kuya Buboy. Ngan yana hiton aton pan-Martes nga edisyon hit Kasugbong ha Kahanginan, adi naton mga young ones, maghusay pa daman, Tita Ruth. In, pareho ini hira hiton amon bossing. Maaram magpaanyag. Waray duman kan Ate Geneva, hi Ate Sok ngani, bah, mao ni, nainunugad kita, Tita Abat. Magkakaramusaw lugod na kita hito. Maghusay didi it mga kaatubang ni Ate Sok. Mga young ones, adi adton mga nag-on job training, OJT, ha City Environment and Natural Resources Office. Ini hira in mga BS Biology students hit Eastern Samar State. Eastern Samar State. Oh, usa an aton nag-iisang ikaw nga unibersidad dinhi naman ha Eastern Samar nga aton igindadasig, igindadako. Tapos, dinhi hira in mga third year? Yes po. Yes po. So next year, God willing, hira in Geneva in mapaso. Wow. Yes, inugdan ini nga mga OJT students didi naman ha City Environment and Natural Resources Office, hin-o it an iyo bossing, Geneva? Hi Sir Jojito Acla. Mahin patapuan ni Sir Jojito. Oo, may-ada panapuan ham kanina. Oh. Candy, galing Korea. Pati patrabahoon, patapuan. Yes, asya iton. It mga bossing ngani, may ngani hit linalakat, diri la it murpyo nga panmasyada, pero trabahoon it san katerba nga trabahoon it, it nakaatang hit ira sugbong. Yes, ini nga aton mga OJT students sa City Environment and Natural Resources Office, siyempre inupdan an ira ate, usa adton mga staffers ni Sir Jojito, didi hiton ira buhatan ni Ate Geneva Jean. Kahayag la, Geneva, igpakilala in nga mga igkasinim, mga gwaping. Yadi hira, adi maghusay pa daman. Yadi hira an mga third year biology student. Hira na la po it magpapakilala hit ira. Parang magkambal pa daman hira. Ito pa. Wow, magkambal pa daman. Magkambal. Maghusay. Sige, unahan po ni Francine. Francine. Sige, Francine. Angat, ano na la it microphone. Francine. Maupay po nga kulop ha aton ngatanan. Ni ako po hi Francine May L. Labong, nag-uukoy po ha Barangay H. Tarusan, Borongan City. Uy, Barangay Tarusan. Yes po. Hin-o it iyo PB ha Tarusan? San-o it iyo patron? Parehas po asawang. Parehas asawang. Yes po. Sa September pa. Ay, niya na nagpapatron, waray man pagpapaabat. Ha Surok yana, Ate Sok. Uy, Tita Ariel, nangimbitar. Waray pa damak pakakabati, di na. Ma'am Eleanor, naghulat kami didi hiton kombitasyon. Kay amo na harbaton na niyo marasa nga suman. It nga may-ada suman latik. Suman latik. Sige. Pwede ta patron yana ha Surok. Pwede naman kita. Wa ta mimpaog ngadto kanda Kap Joel Operario. Anay, ikaw hi Francine, may liwat, inupdan liwat ini iya didi ni? Maupay po nga kulop ha aton ngatanan, especially na po hit mga avid listener hit Radyo Pilipinas. Ako po hi Chari Gale Acala Nofies, tikang po ha San Eduardo, Oras, Eastern Samar. San Eduardo, Oras, Eastern Samar. Kababayan ni Nanay Merna, parehas kan Anthony, di ba, Anthony? Opo, magpatid po kami. Jesus, asya daw, parehas kamo gwaping. Oy, Nanay Merna, kay nasa hi Nanay Merna, usa it hit masugid nga tigpanmati hit DYES. Umangkon daw adton hi Anthony. So, umangkon daw man ini hi Chari. Oh, Chari, magsangkay daman kamo hit guitar. Kay Nanay Merna, nagyupiyon magkanta. Nanay Merna, thanks much hiton panmamati hiton iyo radyo, DYES Radyo Pilipinas, Borongan. Hiton aton na padaman didi ka partner, an iyong favoritism. Sugad man, nanmamati liwat hini an aton mga kag-anak, hi Auntie Nancy, didi ha Sabang North, ngan an aton mga PWD, an ginpapalangga hit LGU Borongan. Oy, take note. It ira ngay-an didto panmasahian. Kon mga pinanmamaol kamo it niyo paglinalakat ngadto ha kabukiran, ngadto hit mga isla, pwede didto, barato la, makakabulig pa kamo hit livelihood nira. Ginpapalangga nira hiton LGU. Thanks much ngada General Services Office, kanda Engineer Camputo, ngan ha City Tourism Office kan Kuya Bidon, ngan syempre kan Ate Indesan, pagburublig nga maukay sa aton ira. Okay gad ngani, ano, aton ira pagtaga elektrisidad. Pero syempre kay mga wawan man gud hira, in physically challenged. So, nasolusyonan gihap. Thanks, Kuya Efren, ngan hadto nimo better half. Uy, ngadi kita, hini kanda Francine, ngan kan Cherry, ngan kan Ate Geneva. Ano an iyo ginkabisihan lately? Dida naman ha City Environment and Natural Resources Office, nga usa an gibibisihi daman nga mga buhatan han LGU Borongan, kay ginpapahot-pahot it kagub-an, pati na it kabakhawan. Bakhawan. Mga kabaybayunan. Sige daw, Francine ngan Cherry. Ano yana adton iyo ginkabisihan? Komo mga OJT students, dida naman ha CTNRO, City Environment and Natural Resources Office. Iyo, nag-greet hi Sir Chuchito. Opo. An am pinakagwapo nga department head hit CENRO, Sir Jujito Acla. Labot na nga may patapuan. Uy, balitaw, buruhaton it patapuan nira Sir Jujito. Kay pagtaga, ano adto, ya? O pa partnership, partnership han LGU Borongan with KOICA. Asya ba pag-pronounce? Opo, okay. KOICA. O, yadi Ate Jennifer. O, nasiring didi Ate Jennifer. Iyay! Mabait it Jennifer him ate, hin tuok. Nagmamata ngani asya it question mark. Ala din, may-ada message dida. Adto ay ta Radyo Pilipinas Borongan, Francine. May message didi hi Adrian. Basa didto, ano ita message ni Adrian? Nasiring hiya didi, shout out kan Geoffrey Orgas Ibardoni nga taga Tubabao. Yun, nasugad didi. Nap na, nanap. Sige, magkakaintindihan kamo niyan mga jargon. Iyo, Ate Sok, maglo-loading pa it. Sige, Francine ngan Cherry, ngan Ate Geneva, ano an ginkabisihan hini nga aton mga young ones nga mga beautiful? Han yana, Ate Sok, nga semana, nagkamay-ada po namon assessment po han resort po, nag-conduct po hira hin survey. May po nira ginkadto nga mga resort. Ano at, Francine, an iyo ginkadto nga mga resort? Mga resort po dida ha Ano na la ba yung, sige, ito. Mga resort po dida ha barangay, ano, I mean, Ando Island po. Yes, Barangay Ando Island. Sandarangan dinhi ha Borongan. Yes, yun nga kinangudyutan kita hin hit damo la. Sugad dida West Philippine Sea. Tay, tira pag-inimbitara ngani kay mangdamang kita nira pagkangudyutan. Kay kinadamo it at magbaysay nga mga Resources. Resort. So, asya na niyo ginkadto. Didi ha Ando, ay, ha Ando pala it ha. May pa hit di Binubo, may pa hit din pa. An iba pa. Didi pa mainland. Ha Monbon. Pero I think ha Monbon parang restricted, ano? Opo, kanan. Restricted area, yeah. Parang diri kita basta-basta ngadto makaka- Diri po hiya allowed hit mga tourist spots. Spots. Oo, kay bang naton pagdisturbon didto an mga kaisdaan. An mga clams nga mga gin-aataman. Ginpapalangga. So, ngadi la anay kita hadton iyo pagbisita didto naman ha Ando Island, nga may-ada magbaysay nga mga resort. Ano didto an iyo ginbisita nga mga resort? Yes, Cherry. An amon po una nga ginbisita an Le Paseo, pero nga hinantigayon. Pero an kuan kasi kay waray po didto an ira tag-ada. So, niliwat na la po kami. Nahingadto po kami ha Vivier, tas Wow, kuan mit nga, di mit binisaya nga. Canadian po. Kanan foreigner. Oh, yes, Canadian citizen po didto an kuan. Tas Pero an iya wife? An iya wife po, an amon nakaistorya. Taga Ando. Taga Ando po. Okay, sige. Ha, diin pa? Ha Vivier, ha. Ha Tip Top po, and then ha Islander po. May, Ate Sok, may-ada po it didto ha Ando, an pirmi kinkakadtuan han mga maestra, han karamihan didto po, an Tip Top po. Kay usa po it hiya nga taga dinhi liwat ha Borongan, taga Maybacong po it an tag-ada. Nakaasawa po liwat hiya hin Canadian? Hin British. Okay. Hi Ate Lilia Gladwin po. Hello, Ate Lilia. Kumusta po kamo? Shout out. Uy, maupay ko it nga nag-invest na liwat hi Lilian dinhi ha aton. Kay may liwat hini niya mga ano ini, mga negosyo didto naman ha Baguio po, ha Baguio. Kay maupay nga nag-invest liwat hiya ngan dinhi naman ha aton. Kay dako it nga ano in, ito pa iton aton mga taga City Tourism oportunidad para liwat hin employment iton aton mga kababayan. Nga nakikilala liwat it aton syudad. Correct. Kon may-ada gindadasig nga mga tourist spot dinhi ha Borongan. Ano naman an iyo didto pagkadto? Didto ha La Paseo, ha Patigayon, ha Bivier. Asya pag-pronounce name, ate? Bivier. Bivier. Kasi ini nga mga foreign nga mga term, may kasi hit nira ginpipinanmutang nga letra nga diri upod hit paghihilwasa. Decoration. Ha Tip Top, ha Islander, ha Isla Pacific, Isla Pacific. Nag-ano kam didto? An amon po na kuanan, an una nga na-interview ngada po ha Vivier, nag-resort monitoring po kasi, asya po an amon rason kon kay ano kami nasingadto. Ah, resort monitoring. Opo. Ano niya, Geneva? Nag-conduct po hira hin survey nga every year po, it ngatanan po nga may mga coastal resort po nga daan han coastal is ginre-required po hira, ginsu-survey po namon every year kay ginre-required po hira hin magpasa po han mga requirements sugad po han permit nga bali ginre-refer po namon hira ha DENR, kon bali gintututdoan namon hira han pag-process han mga balaod nga kailangan ni han sugad han permit. Sunduan nira. O, asya may dinhi ha mano gobyerno, di ba? May kita ease of doing business iton aton mga negosyante nga magninegosyo, sugad hit mag-ooperate hit mga resort, didi ginpapakuri andaman ni mano gobyerno hit pagproseso hit ira mga kapapilan, basta masunod, masunod la kita hit balaod. Oo, asya at yadto ngani, adi nagpupulkat-pulkat dinhi an igin-share ha aton ni, adi Anton Guaping. Hit sunod ha, ikaw didi it masalang. Ikaw kay Kuya Henry. Kuya Henry. Oy, oo. Aton pagtaga environmental compliance. Mga sugad han ano nga kinahanglan nira sundon. An mamay-ada po nira business permit. Oo. An mga iba po, an sugad po han, may-ada liwat pa po hit ginre-required na kanan DENR, ECC nga kailangan po nira liwat ma-accomplish. Didi Francine, nasiring hira Francine na nag-interview didto dyan. Opo, hira nga duha. Ano didto niyo gin-questionnaire sa iton mga resort operators and owners? Kon may-ada po nira MRF, available po diri. Ano tan MRF? Padawla? Material Recovery Facility po. Ano man? May-ada nira? Kadak-an po, waray. Waray. Opo, so, ano naman, Geneva? Kawara man nira. Ha pagkayana po, kun waray po nira han kuan, han yana nga survey, bali, pag-iiristoryahan po it namon an survey, kay gintatag-usa man naman mga resort. Tapos, igpapaangbit nam didi hit amon opisina, ngan amon liwat an opisina, hira an mahikami liwat an kun ano nga pitad it amon ha ira ipapahatag. Kay kailangan po, Ate Sok, hit ngatanan po nga may mga resort, kailangan po may-ada po hit paglalain-lain po han mga basura. Kasi damo po nga mga tawo it makadto ha ira. Kailangan po may-ada nira MRF. Ta kay pa daman, aroy, di ta la ipahirayo. Kamo, naglalain-lain kamo it basura, Francine? Proper segregation po. Diri po kasi ginkokolekta hit amon barangay kun diri po naka-segregate it amon mga basura. Di na tanyo Barangay H, yes, Kuriquis, kanda Kap Tejero, right? Waray na po. Iba na po iyan an Kapitan Artigas. Nag-abroad na. Iba naman po an kapitan yana. Opo, hi Kapitan Artiga po. Shout out po ay. Oh, yes po. Yes, kay dinhi ha Borongan, di talaga it, ano in, Mahigpit. Oo, ginano ka pala it, eh. Ginkokolekta. Opo. Diri naka-segregate. Pero may little problema hit collection na talaga hit mga basura didi hit barangay. Salit medyo may-ada mag-aringasa nga mga MRF. An ira MRF didto, an may-ada MRF, okay. An ira MRF. Diri nakakadisturbo. Diri malain an baho, diri masenget an alimyon. So far po, an isa nga resort, maupay po talaga an ira pagkuan kay may-ada po nira MRF. So, base po han dida, kuan po, diri po talaga yung nakakakuan. Han iba naman po nga resort, medyo diri po kasi segregated, pero mga kuan na po, like, bottles, tapos dahon, asya po an mga kinikita nga mga present. Uy, diin an may-ada an maupay an waste segregation nga resort? Ha Vivier po, grabe, upay po an ira pagkuan, an ira resort in general. An ira po, may-ada po nira tutulo nga segregation bin. Kaya, very kuan pa man, makaurisa nga nakita kami hin sugahit han yada. Kay, tikang po han amon pag-resort monitoring, asya po talaga an pinaka nag-stand out, kumbaga. Kay, na-follow po talaga hira han balaod. So, shout out ngada Vivier. Shout out sa Vivier. Tag-ada it Vivier. Okay. Pakadto kamo. Okay. It nakadto daman nga mga visitors, mga turista, nasunod ma it. Opo. Ada la it pagpapasunod ha aton. Tapos ano pa? Pagtaga, anay, nagtatapon hira han ira mga, ilabi na an waray mga MRF. Opo, nagtatapok liwat hira. Tas an naman po iba nga nakadtuan, may-ada po nagsusunog han dahon nga may halo nga plastic. Iyay. Opo. It may mga asthma. Opo. It mga inuubo. Nakakakuan in. Bisan gani pagbabatukon ka hin makahanggab ka hin aso, ilabi na hin may-ada mga plastic nga ginsusunog. Pero so far, nagkuan po kami, nag-suggest ha ira nga, kuan na la po, kun sugad man, ighimo na la nga compost, an kay, asya po kasi an ira reason, an ira rason po kay an ginsusunog la po nira kuno an kuan, an dahon, ta kay, syempre, nakakaepekto man po hi liwat, ta kay di man sisidngon nga waray halo nga plastic, sugad. An amon po kasi nakita, may-ada hiya halo nga plastic, ta kay nakakadugang man hit, kuan, carbon dioxide. Asya po. Oh, tapos, ano naman, it nagsisinunog kita, carbon dioxide, ano it? Po. Usa it hiya, it. Usa po it hiya nga epekto po hit aton climate change po. Kon magsisinunog po kita hin mga plastic is hiya po it gidadako nga contribution ngadto po hit atmosphere kasi po nagtitikanipis na po didto it aton. Asya po it nga natatagam-taman ta yana it kamapaso. Nga nareklamo kita, yay, 43 degrees Celsius, 45, 52. Nga uro-uni na po, mapaso, tas mauran. Asya po na it climate change. Extreme. Opo. Kon makapaso, pwerte. Kon makauran daman. Hani ngani, di ba, gihataasi. 52, dida han Sabado. Ginpahitaas an han PAGASA pag-update nira han kulop. Himan paypay po it bang. Tapos di ka nakaka-observe, Geneva, nga bisan madampog, medyo may arom, in mapaso la gihap, sugad-sugad hit nabubungot kita. Opo. Sugad at kahit nga, di ba, may han una moskitero nga panapton, sugad kay naadto gidadanggahi. Madangga. Kay han yana, Ate Sok, nga Sabado, Domingo, waray mak dinhi ha Borongan. Ina-observe ko liwat kay kinadto mak han Panalugon kay nakipagpamatron kami didto han ak mga kaurupdan nga tikang ha Manila. Diin ha Panalugon? Didto po ha Pinanag-an. Yes, patron nira. Is na-experience ko po nga gasi ko diri didto masyado an kuan han adlaw kasi adto na han mga bukid. Pero gipapasoi, as in gidadanggahi, gidanggahi han magkulop. Kasi ura-ura na it iya, ura-ura na kasi it dangga, dara kasi it aton mga binuhatan. Dara po hit pollution. Oh, nakaka-contribute hit pollution, hit kamapaso, it nga at pagsisinunog. Pagsisinunog hit basura. Mga plastic nga mga basura. Kay, I think it nga mga plastic nga basura, di man gud la it CO2, iton gas nga gin-emit. Opo, methane po it hiya nga gagawas. Tapos an methane, an giiha po it hiya nga gas nga maiha po hiya, kaya po nga natatrap hiya. Kumbaga, maiha it hiya nga nagliliyong-liyong dito iton aton atmosphere. Antes po hingadto, nga dila ani po ha aton, number one po kita nga maapektuhan an mga tawo. Subot sidngon, Geneva, tama ba it at pakaintindi? Dara hin nga mga gas, methane, carbon dioxide, nga adi hiton aton atmosfera, nga sugad-sugad kita it natratrap, nga ura naman ka maali suob, nga diri na higagawas it paso, natratrap dinhi hit kalibutan, dinhi hit aton atmosphere. Opo, asya po it hiya. Asya po it hiya nga, suga po it aton lawas nga gidadanggahi nga may-ada ta ngani inaabat nga, so, it trangkaso nga gidadanggahi kita, nga bagan diri hiya nakakagawas, asya po. Ay, oo, asya na it. So, ngay-an hi kita, kung nagsusunog kita it mga basura, indirectly kita nga nakakakontribuar it pagraksot hiton aton environment, hiton aton temperature. Sige pa daw may it reklamo. Iyay. Uy, Ma'am Tere, happy birthday and thanks so much. Iyo, Ate Tere, hanin liwat, loyalista liwat ini hiton DYS Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. So, para mapalangga ta hi environment, dida hadton iyo mga questionnaires duo pa, ginsasabi dida, ginaaghat an paggamit naton hin mga eco-friendly products. Opo. An aton mga resort, nagamit ba hira, Francine and Cherry? Sige, hinot. Yes po, may-ada po nam na-observe nga mga resort po nga ira ginhihimo nga pan-design po an lugsogan straw, an mga plastic bottles po. So, maupay po adto nga binuhatan nga ira ginpa-practice po. Francine? Yes. An iba po liwat nga mga resort nagamit po liwat hira hin eco bag, hin sako bag para pag-segregate it ira basura. So, maupay po adto liwat. Diin nga resort an nagpa-practice hin? Ano kinadto? An amon po nakita, an una is san Patigayon, pero waray po kasi tawo ngadto, so waray gud namon hiya kakompronta. Tapos ngadto po liwat an Kompronta, kapakianhi. Papakianhi ngay-an. Pero upay, ano man didto an ira mga bags nga ira ginhimo tikang hin mga ginamit na nga mga plastic, ano hira, for sale or paggamit la didto hadton ira resort? Paggamit la po an ira kuan. Ginagamit nira sugad han ano? Pagkukuan po han basura, an mga dagko po, an mga eco bags po nira, may dako la baga kinikita. Diri po ak sure kun ginbabaligya ba nira, pero ginagamit po nira. Asya. Mao pa ginpapahimulusan kaysa nga ginsusunog. Ano pa didto an mga eco-friendly products nga iyo kinita? An hini nga mga resort. Didto ha Islander, ha Tip Top, ha Vivier, Patigayon, La Paseo, ha Esla Pacific. So far, an ira po mga products is parang waray po nam gud nakita. Pero an ira po ginbubuhat, ira ginhimo nga pan-design po didto hiton ira resort po. O, sa nagawas daman adton ira mga, ano ini an ira mga abilidad. Artistic, yes. Uy, yo, Tita Ruth, kuan yan. Ano iyan, artist yan. Ay, ini ba kita ira, mahit nira. Ako hanggang appreciate la kit. Tapos, adi pa, ay, ito, nga pagtaga-drainage. Properly maintained ba iton ira mga drainage? Man amon po pag-ask, waray po nira mga drainage kay syempre parang naluoy man la po it water. Oo. So, diri po, kuan, waray po, diri po applicable ha ira iton nga, kuan. As in, diri pa it ha ira applicable? Ngan, diri, Ate Sok, it, kuan po, kailangan po hira may-ada talaga separate po nga drainage. Sugad po han mga, han CR, diri po hiya igdidirekta ngadto po han dagat. Maghihimo pa hin septic tank. Okay, okay. Opo. Bang itinugadan ha Boracay, di ba? Opo, di ba, an suga po ha Boracay nga ginpa- Sara anay. Sara la anay hin sa kadali kay dara kay an mga hugaw niya nga da naman tubig kan naapektuhan na liwat an mga turista. Tapos, nabubo didto, tapos nahinhingat na ngay-an an mga ait. Oh, manito, kinahanglan ta it pagpalanggaon it aton kadagatan. Kailangan naton it paurahon. Mga isda, it marine life. Oo, kay yadto kita kukuha it igsarura. Sources. Tapos nagmamarigo kita, iyay, naglulug-om. Nga di pa naman kita naipanano, it nga karuyag na la naton, labi na ngay-an mga paso. Nalug-om, oo. Ngadto na la kita. Kay para magpataghom. Tapos it iba ngay-an haat, ginhihimo naton it at mga salog, waterways, nga pinakahiluag nga sewerage system iya. Mga kapatid. So, asya at ano kinahanglan, Geneva, may-ada nira. Nasiring pa naman didi, properly maintained. May pa adjective nga properly maintained. Opo. Kailangan po ig-maintain talaga. Tapos, nasiring didi, adto upod han environmental compliance questionnaire an pagtaga-septic tanks. Opo, an magmayda po, lain-lain po nga septic tank. Oo, tapos, kay didi hit iristorya hit kamag-araman, ano, labi na didi ha SP, nag-gi-guest iton aton mga engineers, it Committee on Infra, iginpapahinumdom it nira nga iton aton mga septic tanks, an kinabag-o na yana nga paghimo han septic tanks, nga diri na talaga ano ito, tuna adto nahugaw. Kumbaga, sisimintohon na. Sisimintohon pati ngadto po hit ilarom, pinaka-level po ngadto. Diri na hayaan nga Diri la nga sugad han una, Ate Sok, nga na pinapahuphop la. Sinisiminto na. Sinisiminto na. Ira. Kay iya, di ba, natukod kita hin mga bombahan, mga hand pump, nga namusamuhan ta siya nit aton iginbibinubuon. Uni na mainom pa kita. Di ba, diri na magmamakuyam-is it mga tubig. Diri na ako tubig. Uy, source. Mainom da kat han bombahan. Kagutik-suan pa kami. Kuyam-is man an mga tubig dida han mga atabay. Di pa man uso an pagtaga-water refill, di ba? Mga mineral. Mga tadyaw pa man, lagas na talaga, ate. Eto, kay mga resort, ginpapakiana pa adton pagtaga-landscaping, greening efforts san mga resort. O kay magbaysay man ira resort, may-ada maupay nga landscaping, may-ada niyo kinita didto nga mga greenery, nga mga tanom-tanim diyan, nga magpapataghom hadton kapaligiran. Chari. May-ada po nam nakita nga nagtanom po hin kuan, Bermuda grass po dida han sand. So, an purpose po hadto kuno para iton sand diri po mapapalid or mawa-wash out, lalo na po ngin madagat or ngin nabagyo po. Tapos, may-ada po nam nakuan nga, an iya daw, an tag-ada daw po is mahilig mananom. So, aada po, nagpinananom po hira dida han sand po. Tapos an ano an klase han ira Bermuda, it nga nadukot talaga. Nadukot. Nadukot po. It, kuan, tuna. May Bermuda grass ba it? Or Carabao grass? May kasi naman niya variety hin Bermuda nga pareha hit natukal. May naman it nga nakapit talaga hit tuna. Asya daw ira gintanom. Asya it maupay nga nakapit po, Ate Sok. Tapos mintinado. Opo. Kay di nga dami ginmi-maintain, danay it nasalir it mga sighot. Uy, diin hin an may-ada kuan, maupay nga landscaping. Usually, it mga resort, mag-upay talaga it landscaping. Ha Tip Top po, maupay. Maupay po it ira landscape. Artist it hi Ma'am Galdwin. Opo. Nakita kita it iya mga apartel, it mga video dida Baguio. Dida po it mga Facebook, karamihan didto po niyo makikita it mga landscape didto po ha Tip Top. Alam mo, architect din. May-ada po it nira liwat, Ate Sok, it nga an puno, di ba, an ira pinakabalay, ada po it an, ada po it an ira may talisay dida nga gin-extensionan han ira. Waray po nira, Ate Sok, utda. Waray nira putula po. Ginbutangan po nira han tagliligid hin para po diri hiya makakalindong po dida hit iya. Asya it maupay, gini-enhance la hiya, diri ginhihibang an natural nga beauty. Uy, yan kay ra Ate Juday. Ikaw ba ita nag-agrupod? Opo. Tara, ani kay gig-upyihi ma, it tagpira daw la it bayad dida. Kay it ha aton usually, kay ta may it mga ipanbarayad, nakadto naman la kita hit naglalahatag hin banig didto naman hit baybayon. Pero hin tikada kay tagpira it bayad, affordable. Iyo ba ginpakiana, Chari and Francine? May-ada po la han iba nga ak nahibabaroan, kuan po, 1,500 kapag diri po overnight. So, iba na po nga iristorya kapag kuan po, overnight. Mag-overnight. So, bangin po mga 2,000 or 2,000 plus. Magbabudget ka na la, Ate Sok, yana hin 5,000. Kayo, kay dari ka maupay, mayro star man didto. So, di ka diretso mauli hit kinabuwasan, kay magkukuan ka pa didto, maparigo, karuyag nim didto mag-standby, kurikis ka diyan. Mauupayan ka man, di mag-e-extend ka. Pero in fairness naman, it mga taga Ando Island, ha pumuno ni Cap Castillo, makuan it hira didto, mga hospitable. Opo. Makuan hira hit tawo liwat. Kay hit nag-FDS liwat kami. Grabe it ira pag-welcome ngan makikita liwat it ira barangay nga malinis liwat. Malinis, oo. Opo, malinis po. One time nahingadto kita, as in, waray naton kinita nga basura, hin nga plastic, dida hadton ira plaza, han ira may simbahan, bisan ira mga kalsada. Pero mataud-taud na at hiya. Pero kon sugad na at hira hadto, siguro kay ngada yana, mas magtitikaupay-upay it ta ira pagtaga, eto, pagtagamaneho it ta ira mga basura. Uy, adi hi Ate Grace. Yahoo! Geneva Jane! How are you, Grace Gavilan? Hi, ma'am. Adto po, busy. Kaya hi Camille anay po an kinanhi, adto po may-ada nira naatenderan. Eto, may ginsasabi didi. Didi iton aton mga mangroves, pagtaga cutting of trees. Ano it mga restriction hin, Geneva? An kuan po, ada po it hiya han mga mangroves po, Ate Sok. Especially beach or mangrove trees. Opo, an tinutukoy po it dida an hiunong po han resort nga harani po han mga mangroves area nga may-ada la po it hiya distansya. Oo. Distansya po kung pira ka meter po it iya kuan. Diri po hiya pwede nga maghimo po hira hin mga extension nga tikang po hit ira resort nga malalabtan po it mangroves. Kibali kon magtukod ka hin resort, kinahanglan diri nim paglabtan iton mga mangrove. Uy, may nga hin aton BFF kay waray usar it ha DENR, pagtukod hin sugad hit mga estruktura. So, ginpasara kaya hadton DENR? Opo. Nasayang adto nga investment. Kasi, so, kinahanglan talaga masarit ka la anay, magsi-seek ka hin permit. Mapasa po hira hin an mga requirements po nga gin-aaro po han DENR kay it mangroves po, Ate Sok, gidadako po hiya nga bulig. Oo. Hiya po it number one gidako it bulig hit aton po environment. Kay hiya po it nagtatapi po hit balod kon namamaydaan po naton bagyo. Oo, kibali, kuan naton hiya, trensera kontra hit nga mga dulok. An pagka-Ingles pa, storm surge, tapos hit nga mabangis nga hangin hin nabagyo. Ngan diri po it hiya, Ate Sok, it iya po ugat, diri it hiya diretso nga nababari. Higda, kuan po it hiya, madig-on po it hiya ngan gidadako liwat it hiya kay dida it nagtatago po an mga isda. Dida po it an mga shell ngan mga mahilig han tarukog, han mga crabs, dida po it nagnatago hira. Kun iton po nga aton mangroves, kun aton po putulon, pangunguhaan po naton, himuon ta nga sungo, is gidadako po it hiya nga epekto. Dako nga kawalan ha aton. Dako po nga kawalan hit aton environment. Ngan ha aton nga nangungukoy, urog pa it dida it deek po hit mga kadagatan. Tapos yana nareklamo kita nga wara ta ginsusura, hirayon it mga isda, susutnan, mga puruton. So, dida hit iyo opisina sa ano, hit tinututukan adton pagparibhong pan mga mangroves? Opo, hit dida po hit city environment, usa po it hiya nga may-ada po dida ordinance nga kailangan po an mga married couple magtanom po hin Uy, uy, speaking of married couple, opo, magkakarasal kamo. Ginre-required po it an mga magpapakasal, an nagplaplano, ginre-required po it hiya hin napulo po nga mga seedlings nga ginpapatanom po ngadto ha Kanhaway ngan ha Baybay Boulevard po. Oh, kuan, an magpapakasal, taga Kanhaway, taga Santa Fe, sugad it kanda Kuya Yufem, an ira igtatanom, mangrove. Opo. Ngan an ikinakadi po, Ate Sok, ha Baybay, an kuan po na po it hiya an burod. An burod nga? Opo, an burod po nga magpapakasal kay diri po na pwede hira ikadto ha Kanhaway. Oo. Kay bangin didto. Uy, kay ano, may mga burod karaslon? Ipatalindas. Inuuna la anay. Opo, may-ada po mga kuan na antihan. Opo, kaya ginpapakada po it namon ha Baybay Boulevard na. Diri na ginpapakadto Kanhaway. Kay didto po it hira nagtatanom hit may ato na it luyo. Makuri magtanom, naka-witness kita. Wara kita pagtalampasan hin pagkadto kay an aton footwear, diri talaga pwede isuba ngadto han kababakudlan. Kailangan ready ka, Ate Sok. Tigtan-aw na la kita hat. So, it na nga Fridgie nga magpapakasal. Adi na hira, ha? Ano tawag it niyo dida? Dida po ha nursery, dida po hit tabok hit beach, ano it dida? Beach park? Zyklon, dida po hit may nursery namon po dida. Oh, an mga taga upland, hain na may pagtatanom? Dida man han, kuan na, kabukiran. Opo, may-ada, an didi po han mga upland, waray man po, ginpapakadi liwat naman hira. Oo. Didi liwat hira ha baybay or ha kuan. Kun hain po an igkuan ni sir nga pwede pa dida tanuman. Tapos hikamo an ma-certify. Opo, hikami po an ma-assist. Ngan may-ada po dito na-assist ha Kanhaway, hi Tatay Rupo. Uy, Tatay Rupo. Namon arisgado nga parag-upod ngadto hit pagtatanom hit mangroves. Tatay Rupo, hello. Uy, damo it utang nga kaburut-on kan Tatay Rupo. Nadamo pa iton aton iginasusuray. Labi na an tarukog, didi naman ha Kanhaway. Tapos, pagtaga-mangrove, okay. Ngay-an nananawagan, speaking of parasal, hi Ate Malu, didi ha City Civil Registry, nagkamay-ada hin kaliwatan an schedule han pre-marriage counseling. Instead nga June 11, siring ni Ate Malu, in June 16 na hiya, igpapasamwak na la kon hain an venuehan. Tapos basi hit nga ordinansa, didi han aton natimpaugan, ano, Sangguniang Panglungsod. Opo, didi ha City Ordinance ha number 30312, an ordinance po an gin-aasya po at an ginre-required po han pagtanom. Kay it magpapakasal, kailangan it hira magpailarom hin pre-marriage counseling. Para naman masertipikaran nga nagpailarom ka hin, usa it requirement para ka makasiring nga nagpailarom ka hin pre-marriage counseling, nagtanom ka hin mangrove o di kaya punong kahoy nga an ma-certify, syempre, an buhatan nira Ate Geneva, napulo. Pwede naman dugngan kun Pwede naman dugngan kun gusto nira para mas madamo pa it makabulig hit aton environment. Pero Ate Sok, it ginkukuan la po it napulo. Napulo, oo. Uy, kinita ko didto an mga picture. Chismosa talaga hi ate. And mag-upay didto an ira mga posing. Labi na may didto ha Kanhaway nagtanom. Yes, uda mga yan, adi na an mamati an aton friendship, nag-urugyas. Didto an mga kinadaan nga urugyas, take note, nakabulig kaya an mga mangrove? Ugaring ginpupudos man la kami hap didto. Kay kun naghilalanit an adlaw, nakadto na sirong hit nga mga, ano didto, nga mga tanom niyo, talisay. Talisay, didto po ha baybay. Nakakapagpabaysay hiya, labot la hin magpi-picture ka, nga gipit in picture, dara nga in background, an background ngay-an an maupay. Ngan family, bal, nagpapataghom an mga pamilya ngadto. Nagkakasirong an mga patata. Kakasirong. Himanhigot, Ate Sok, hit duyan. Pero bangin unay na may basil. Uy, balitaw hin brownout. Damo didto, upod na it Ate Daisy. Nagdadara it ira hin duyan hi Kuya Bidoy. Eto, ito, medyo masalimuot ito. Geneva, pagtaga-encroachment to easement. Eto, siguro kanan DENR na ini na, bay? Opo. Opo. So, kinahanglan talaga niya susundon. Susundon niya. Obstruction, permanent structure in easement. Eto, kinahanglan dida an mga easement, waray mga permanent structure. So, adto naton mga magtutukod hin beach resort, kinahanglan hira sumarit, ano? Opo. Adi, ngan mapasa po hira han mga requirements po nga ire-required po han DENR. Tapos, an iyo naman opisina, nabulig. An amon naman po opisina, siya po hiya it mabulig kun papaano po an mga ano an mga ginpra-process, ngan hikami po it mabulig pagduso po ngadto ha DENR, ngan hira na po an DENR na po an maghatag ha ira kung pamaano an ira pamaagi nga pagbubuhaton. Oo, magpapasilitar. Opo. Oo. Ngan magigin kabakyang daman kam, ano, iton ibuhatan ni DENR nga ma-sureness nga nasunod ini nga aton mga resort operators. Okay, magmaraksot na ngani it, di na it pagkakaradtuon. So, kinahanglan magpabilin nga mabaysay. Maupay, mabaysay. Iton environment. Para man liwat it ha aton, Ate Sok, kay hikita dinhi it nangungukoy. Ngan damo liwat it mga turista nga makanhi ha aton. Tapos, an maupay pa hin, kay magigin surok dama ini an livelihood haton aton didto mga mulupyo. Ilabi na nga it, I think it ginduduso talaga ni Mano Gobyerno is yung community-based, nga mismo adton community, opo, an siyahan nga makakabenepisyo. Benepisyo an dinhion liwat. Oo. Kay iton hira, Ma'am Galdwin, I think mga taga, kuan na liwat iton hira. Taga Maybacong po it hira. Maybacong, yes. Tapos ini nga mga nagtukod hin resort, mga taga dinhi liwat, nagpakaasawa la hira po han iba. Gin-invest nira. Opo, gin-invest nira dinhi. Uy, ngadi kanda Francine ngan Cherry, ano pa niyo masasabi? Bangin unina mamay na liwat niyo munar, sureness. Magtukod naman kami hin resort. Labi na ini hi Cherry, didto naman ha Ura, ha Binugawan. Oo, Binugawan. Uy, Binugawan, di ba may niyo mga resort? Para batiak hin Binugawan nga resort. Opo, ha Binugawan. Pero sakop na po ito it San Paul, ya, Binugawan. Pero ha amon, ha Bulo, may-ada man. Aw, ha Oras, may-ada man po liwat. Oo, kay Sandurungan, coastal province gud it Eastern Samar. You name it, di na kita kinahanglan pa magpahirayo ngadto hit kon mga baysay la nga mga baybayon, ito naton gintuturoy, ngata Salcedo, ngata Guiuan, ngata Arteche, basta tanan na nga coastal municipalities, damo talaga it maganyag nga mga beach. Sa siya it nga kinahanglan ma-sureness daman nga adto naton mga beach resort in compliant, environmental compliant. Asya it an kinadto nira Francine, nira Cherry, ngan han, di ba nga mga OJT sureness, iyo daman ini giistorya, didi adton iyo ginkakabisihan, dida naman ha City Environment and Natural Resources Office, kabakyang ha nasabi nga buhatan, ini nga mga BS, bio students, iton Eastern Samar State University, adton mga buruhaton nira Sir Junchito Acla, iton aton City Environment Natural Resources Officer, oy, bulahan kamo, gin-expose kamo. Inasgat na nira kagub-an. Ningadto na po it hira. Hala, oo, hala, istorya nga haw, ha. It aton na pagpapaistoryahon na adi Adrian. Next in line ni Adrian. Upda naman hiya ni Sir Henry. Uy, nagwa-watch iyo Ate Gina. Asya man, salit pagburublig kita, pagproteher hiton aton natural nga karikuhan. Hit sunod, bangin usa kamo hit mag-tea tree planting. Wow. Ngan kaslon na ka. Ay, Ma'am Geneva, ada. Ini pa una. Ma'am Geneva. Sige. Kay ano ko, Rosero Senior, ay. Sige. Hala, pagkuan kita, panamilit kay temporaryo la ini, ha. Ini la ini aton nga pagkahireunion yana nga Martes, dinhi naman ha Kasugbong ha Kahanginan. Sige, parting shot. Ano pa? Ito yung may share. Kuan po. Francine. Maupay po liwat an kuan, maupay po talaga nga himuon nga business po dida hit resort kay bukod sa very kuan po, dako po it singot it income, maupay po liwat talaga it environment, it view. Basta kukuanan la po natin, diri po kit magkakat hin puno, tas aatamanan la po natin it aton mga tanom. Uy, labi na ginsabi din, at bibir ba yun, ha Tip Top, nira lagi nin han, sura nira pagputula, adton kahoy. Opo, di na to, bibir? Ha Tip Tip Top. Opo, nasugad po kasi an caretaker didto nga kuan, gipapalanggai po han Amerikano an kuan, an mga tanom didto. Ate Sok, mahilig kasi hira it mga tanom. Didto liwat ha Baguio. Ano tan first name ni Ma'am Galdwin? Hi Ate Lilia. Lilia, oo. Didto po liwat ha Baguio, it ira po hit Tip Top, gidamoy po it ira tanom. Mahilig po hira talaga hit, an liwat hira hit environment talaga hit mga tanom. Cherry. Friends. Kuan po, kapag Magkukuan po kita hin mga business or resort, sugad po hit nga mga kuan, makukuha ta hin income, dapat diri po naton igsaalang-alang po iton aton environment. Dapat aton liwat po kuanon it kuan, long term nga epekto hiton aton mga binuhatan, dida po hiton aton environment, dida po it aton, dinhi po it aton kalibutan. Ngan aton po ini tagan hin pansin ngan maging aware po kita ngan aksyonan po naton kun ano man po iton aton makakaya. Amo la po. Yes, so well said. Francine and Cherry, Ate Geneva. Po, an akon po ma-sharing nga igulan po naton it aton mga kagurangan, it aton po mga resort kasi dida po kita nagkukuha hin resources po, dida kita nagkukuha hit aton kakaunon, hin sugad pa ngani han ira kinadto nga mga resort nga dida liwat hira nakuha hin income. Kaya po pagburublig po kita, kita po nga Boronganon is damo po it nakanina ha aton gindadayo, ginkikita po nga may-ada ta didi mga resort nga mag-upay in ugupoy po naton ngan ini po nga amon ginbuhat nga pagkadto, nag-conduct kami han resort assessment nga ginkikitaan po namon, ginkakailawan po namon nga magpasa hira han mga requirements nga para po liwat hit aton environment. Kay kun diri po kita magburublig in ha aton la liwat po. Balik kung kailangan po magburublig kita ka para hi kita, kay hi kita la gihap it nakakatagamtam hit kaupayan hit aton environment. Yes, so kay take note, basta diri talaga it nasunod, pinasisiradan talaga it DENR. Opo. Pag sure ni sira man nga sustainable, diri la yana burubuwas. Oo, ig-maintain nira. Nga diri la hit mag-o-opening, tikang hit pag-opening nga hit patuloy. Sige, damo nga thank-you in kumpanya ha. May pa hin susunod nga kabanata, makakausan naton hira Adrian Ola nga hi Kuya Henry, nga nadi pa nga mga beautiful nga mga OJT, mga BS Bio student hiton Eastern Samar State University. Tahala, huoy, damo nga thank-you ra sa inyo, Ate Grace, Ate, thanks po. Ngan hit Radyo Pilipinas Borongan for always supporting us hiton environmental programs hit Borongan City Environment and Natural Resources Office. Yes, waray sapayan. Tahala, temporaryo na kita nga mananamilit, temporaryo la kay, sureness, God willing, magkaka-reunion pa kita. Hin damo pang edisyon na Kasugmo nga Kahanginan, syempre, dinhi hiton iyo radyo, DYS Radyo Pilipinas, Borongan. Pero antes pa man kita magtapos, magbabalita anay kita ha news update. Ngan ngaran po hiton amon SM. Iyoy, nangangalimot hi Ate Shuk. An amon mapinalanggaon nga SM, Tita Ruth. Damo nga thank-you. Ngan syempre ngadi han aton super techie nga engineer nga favoritism ni Nonay Mirna, hi Kuya Arvid de Dios, hi Kuya Yudes, Chef Tech Yudes, ngan syempre hi Kuya Buboy Ruben. Kataliwan hin magsasarayaw na kamo hit pinakahiluag nga dance floor ha universe. Pero antes hiton, magbabalita anay kita ha news update. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton igbabalita, may kalabutan ini hadton pagkultibar, pag-undong han mga kadaan nga uyas, an ginuuyas pa, Urugyas hadton aton mga ninuno. Urugyas 2026, an ika-13 na katuig nga Urugyas, gindumara ha Baybay, Baybayon nga syudad han Borongan han Domingo nga adlaw. Hini nga Urugyas 2026, pira han mga urugyas, mga uyasan han mga kaapuyan ha ibabawnon o Eastern Samar, in ginpartisiparan han mga kabataan, sugad han Daradlagan, Gabil, Batak-Batakay, Rumbayay, nga nagkamay-ada pa hin ayat akes han mga nagdaog han nasabi nga mga uyas. Magkakamay-ada pa unta hin uyas hin sungka, kadang, kasing, ug iba pa nga kadaan nga mga uyas ugaring tungod han tigda nga pag-uuran han halag in waray na ini mabuhat. Antimano pa han Biyernes ug Sabado, Mayo 29 ngan 30, gindumara in panutdo hini nga mga uyas nga ginbuhat liwat han nasabi nga baybayon. Tuyo hini nga Urugyas nga ini nga bahandi kultural in padayon nga makultibar ngan mahipaangbit an espiritu ug kamag-upay han mga uyas han aton mga kaupuyan ha ibabawnon ngada hit sumurunod pa nga mga henerasyon. Para hin tukib nga hibaro hit pagsasalin-urog hit urugyas, pakisubaybay hit Bulanlaon FB page. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Oh, ayun na. Ayun na ang paborito nating bar. Oh, oh, oh. Eto ka na nga. Yung anak ni Ali.